Da vidim, da vidim kakav su iskusi, dobro? Idemo kod njih. Ne, napred. Da vidim. Ne, smještamo se. Batke, imate se u batke. Ne, ne, samo puno. Pa, sada oni za... Vidim ceo. Šarim, šarim, šarim. Šarim, šarim. Druga strana. Šta ti to znači? E, Mihajlo, ti više nešto mjeri? Da, što je da. Bravo, ajde, cep, ajde. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Šutite ga! Pobiti se da izgleda. 3-1. Zove Panovački. Udvojči. Milice, tu i to smrde. Da. Pa, pa smo rekli. Ja, pa to igre nije. Da, ja, pa. Ja ću biti sve zeti. Ja ću biti sve zeti. Nešto na ba? Ba. Nije na ba. Ovo je pa, nije ba. Ja piću. Da. Pa tuti! Imaš pilove sa to.
Nema, ima 5 metara. Šut! Ima 2 kilometra. 5 metara. 5 metara. Do prava. Evo, što mi ide s njim? Oh.
Nemoj, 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 nem